Салгын устун санньылыйан, халлаан аннынан халыйан, дьол сору кытта аргыстаһан айаннаабыт. Ол иһэн оргууй ахханнык ботугураһа испиттэр. Мин орто дойду дьонун отой санаата суох гына олохторун оҥоруом, ууга суох дьолу угуталаан биэриэм. Оччоҕо оччугуйуттан улаханыгар дылы омнуота суох олоруохтара, ордук миигин өйдүөхтэрэ. Алҕас саҥардыҥа таас, аан дойду дьонун тугунан даҕаны адьаһын астыҥнарыаҥ суоҕа. Үчүгэй оҥордоҕуҥ аайы үлүһүйэн иһиэхтэрэ, дьолу тосхойдооҥ аайы дьорҕойо туруохтара. Аатыҥ аччыа, алгыһыҥ бараныа. Мин тылым кырдьыгын бигэргэтиэххин баҕардаххына, биир киһитэ ылан биримиэрдэ оҥорон билэрэ. Дьол соҕотоҕун хаалан толкуйдуу турбут, сүөргү саҥатын сөбүлүү санаабыт уонна биир биллэр киһиэхэ соргу бөҕөнү тосхойбут, баай бөҕөнү байыппыт, тапталы наар таптайбыт, өрөгөйүн үрдэппит, үбүн үксэппит, үтүөнү тэйбит уһун диэн үйэлээбит, охтубат диэн оҥоһуулаабыт, олус дьоллообут, илин өттүгэр кэбиспит от саҕа кэскили кэтирэппит, ойоҕос өттүгэр ойуур тыа саҕа охтубат уруйдаабыт уонна одуулаан олорбут. Онуоха киһитэ ойох ылбыт, оҕо төрөппүт, баайа барҕарбыт, тото тупсубут үбэ үксээбит. Үтүөтэ үрдээбит, дьоло тупсубут, соргута тосхойбут. Онуоха ол киһи хараҕа туолбатах, санаата сиппэтэх, ончу диэн улахаҥҥа холуйбатах. Үптэннэҕин аайы үлүһүйэн, үксэтиэн баҕарбыт, баайданнааҕын аайы басыһан баҕата улааппыт. Аат былдьаһыыта алыс наһаалаабыт, наар таптал салгытан барбыт. Атыттарга аралдьыйбыт аньыыны оҥостубут, аанньа ахтыбат буолбут, дьоллоохпун диэн туура толкуйдамматах, баайдаахпын диэн адьас ааҕымматах, эрэйдээх курдук этиммит, кыһалҕалаах курдук санаммыт, дьолу дьукку умнубут, сору субу-субу супту ыҥырар буолбут. Эн эппитиҥ илэ бааччы кэллэ. Аан дойду дьонугар ууга суох дьол оҥоһуллубатах, кэмэ суох кэскил тэриллибэтэх, быстыбат быйаҥ ыйыллыбатах, наар таптал анамматах, үҥүрээбэт өрөгөй өрүү үөскээбэтэх эбит. Ону мин алҕас санаан, адьаһын умнан, аралдьыйбат айылгыны аан дойду үрдүгэр арыйаары санаммыт эбиппин. Туруу дойду дьонугар тулхадыйбат дьолу туруораары гыммыт эбиппин. Аан дойду үрдүгэр алдьаммат айылгы анамматаҕын, кэтит сир үрдүгэр кэлтэрийбэт кэскил тэриллибэтэҕин билиҥҥэ дылы билэ иликкин дуо? Туох да уһуктаах барыта баранар, кэм-кэрдии ситэр, олох-дьаһах уларыйар, күөх хагдарыйар, хардаҥ көҕөрөр. Ону оройдоон дьолу даҕаны дьоҥҥо оччугуйдук оҥордоххуна, кыратык биэрдэххинэ, минньигэстик санатыаҥ, бэккэ биллэриэҥ. Аан дойду дьонугар айылгыны аччыгыйдык анаатаххына, Ааккын минньигэстик аҕыннарар буолуоҥ. Сөпкө сүбэлээтиҥ, чахчын саҥардыҥ, аныгытын арахсыспакка аргыстаһа сылдьан аан дойду үрдүгэр аҥардаһан үлэлиэх, атааннаспакка сылдьыах, атастыы буолуох. Соннугу истээт, соробургу соллоҥо хамнаата, сору оҥоруон баҕарда, иҥсэтэ эргийдэ, иэдээни тэрийиэн баҕарда, ити кэннэ эттэ: Буоллун даҕаны, тобугуор, улахан аҥарын ордук өттүн сорҕо тосхойуоҥ, аччыгый аҥаарын айылгыга аныаҥ. Ити кэннэ иһит эрэ. Аан дайдыга айылгылаабыт киһигин аймыым, соргулаабыт киһигин сорго ыган соҕотохто соҥотуум, сору биллэриим. Диэн баран соргулаах киһи диэки хайыһан көрбүтүгэр халыҥ үлүгэр харах уута халыс гынна. Көрө түспүтүгэр көмүскэ уута күөл уутун курдук күлтэс гына түстэ. Онтон дьоллоох киһи тускута мулунна, туоҕа да суох буолла. Эрэйэ элбээтэ, эгэлгэтин этиттэ. Ааспыт саргытын салаҥнык санаата. Айылгытын аҕынна, айманан барда. Сорго түбэһээт, супту дьолу номохтонор буолла. Иһиттиҥ дуо итини? Кини үчүгэйгэ олорон эйигин өрүү диэн өйдүөбэт этэ. Саргыга сылдьан эйигин адьаһын диэн ахтыбат этэ. Билигин буоллаҕына билэрэ эрэ эн, толкуйа эрэ дьол буолла. Туохтан оннугуй толкуйдаа эрэ. Сол күнтэн ыла сор икки, дьол икки тус-туспа барбакка тутуспутунан сылдьыбыттар.